Charjutha, ne nangphan eson alam parsikjit pen pachini ingtung. Lasi apor chipira arjuvektha. Nang pen ne kachinghon tik ahut, nangphan ko-ansi nangchinghon helang, nangphan ko-ansi nangchike arjelang. Nangsi ne kanghon ardi kachininelo, nangsi ne kanghon aphan kanghon pu kachini thekthelo. Lasi ne pen dokok aphi ta nang anut kaprek pen chingkilo. Nening oipik an halaso ahut ne kacharjulong. Bonta nening ke-oi pu masap ta nang nangmathathe. Lasi finally ne nangphan nangtengnedetlo. Lasi nonke ekai cheprek jamlo. Nang ta nangkai atovar chedamnon, ne ta nekai atovar chedampo. Kanghon ke dolo nangphan ning aklong pen, bonsita nangsi kachekak atovar ta kirilo ke. Lasi nangning kangsam pulo tangte anpar ne pisi klem thekjilang. Lasi labangso alamthe charju pame kanon, nangphansi panonglo. Ahoklo, itum chekakdaklo, chingkikedetlo. Lapen nonke ekai atovar ta cheprek jamlo. Lasi un an ke ne ta nangtovar along mate nangkai loti along ne kengkam nangchibidundedetji aphansi bor-ipo. Lasi ne chinilo, ne ta anut kaprek apharman tahaipo, nang ta anut kaprek apharman tahaipo. Lasi itum chetongtedetlo, mate itum chinghon longledetlo. Ne nening oi-e nang lapuson kacheplang, athe nang ta lason kacheplangsi nangning kangsam tahaipo. Lasi eson alam ning chebitha. Ne life along jokle vangpo sitame non ephrang pen anke nang nangkipudun nangji ta aron avelo. Lapen lahai along nang nangchejokdun nangnelo. Athe nang ke nephan nangkekoi tekanglo mati. Lasi nang nangchinidun pusita, nang nangthekdun long pusita, anut kaprek lo nonke pule nephan nangmathanon. Lapen nephan ke jat ta nangjongdunde rinon. Lasi ne jok pen ne chinghon pusitame halaphan chinghonpikji. Lapen halaphan kaiketa ning karongsi ne patheklongji. Lasi halaphan ke nang-ot nangdur ason ke pinchongri, lapen nang-ot nangdur ason pu nangmathadunde ri. Ne ahin pen nangphan request lo. Netum angbong nang nangchejokdunde rinon.